Fy enw yw Connagh, dwi'n 26 mlwydd oed, dwi'n gweithio llawn amser fel model a dwi'n dod o Cardiff. Mae cefndir fy teulu fi yn fel eitha, tym bach o melting pot, mae pobl o pob man. Mae fy tadcu fi ar fy ochr fy dad yn fel o dod o Jamaica. Mam yn Indian actually, a wedyn y dad yn Cuban, so mae hwnna'n like, fel really random. Wedyn y ochr fy fam fi yn actually dod fel o Werddon. Sa'n really cael unrhyw profiadau crazy, ond weithio oedd e eitha, beth yw'r gair, ddiddorol. Pan fi'n chwarae rygbi yn enwedig pan ti'n chwarae I ffwrdd mewn rai cefau mae'n ti cael slight comments. Yr un gêm pan oedd y rieni o'r holl bobl o'r tîm arall yn gwneud fel syniau, monkey. Mae'n really hawdd I just fod yn y gut instinct ti fod grac neu upset. Y peth cyntaf fi eisiau gwneud oedd fel bwrw y person hynna, ond oedd fi angen stopio a meddwl, ti'n gwybod beth, cofio nôl am pam dy siampl fy dad fi wedi gwneud. Mae y person hynna ddim yn gwerthu. Dydych chi ddim yn becso beth mae pobl fel hynna yn dweud, you know. Shwmai, Wayne Howard ydw I, tad Connagh. Bron 65 mlynedd oed, ond dwi wedi bod dysgu Cymraeg blynyddoedd o, pan cafodd Connagh ei geni. Rwy'n cofio wneud y penderfyniad, rwy'n cofio cael cyfweliad gyda'r prifathro yr adeg hwnna, Mr Jones. Of course, mae'n wedi gofyn, of course, Mr Howard, ydych chi'n siarad Cymraeg? Wel na, dwi ddim, ond dwi'n mynd I dysgu. A dyna beth dwi wedi wneud. Dwi wedi llwyddo I siarad Cymraeg, a mi'n falch iawn I wneud hynny a dweud y gwir. Peth dwi wedi fel sylwi probably y mwyaf yw fel, mae pobl ddim yn disgwyl I ti siarad Cymraeg. So pan dwi'n clywed rhywun siarad Cymraeg yn y stryd neu rhywbeth, dwi'n gwneud ymdrech I siarad Cymraeg nôl a wedyn ti'n gallu gweld y sioc ar y gwyneb nhw fel, o, ti'n siarad Cymraeg hefyd. Yn tyfu lan, oedd y dad fi'n collecto loads o comic books, so dwi'n massive fan o fel pethau fel hynna. Mae'n really cool I gweld superheroes, Black Panther yna un mwyaf sy'n stick out allan o mwyaf. Ond ie, fi jyst meddwl oedd e'n really cool bod mae person croen fi yn gallu bod superhero hefyd. Oedd e eitha cool I gweld fel Colin Chavis ar y sgrin a just meddwl fod, cool, mae'n person croen fi chwarae I Cymru a mae'n just neis I gwybod bod mae'n cyfleon yn fyna I chi. Wel, rwy'n afod wastad dweud wrth Connagh bod yn positif, yn hyderus yn dy hunan. Ti'n bachgen cryf, so y neges fi wedi rhoi iddo fe yn bod bydd dy hunan, credu yn dy hunan, bod yn hyderus. Unrhyw cyngor dwi'n gallu rhoi pobl ifanc sy'n croen ddi, just bod dy hunan. Gwneud ffrindiau. Ffrindiau ti yn pwysig iawn oherwydd y ffrindiau fi wedi helpu fi trwy amser a galed. A ie, just mwynhau e. Ti'n gwahanol a mae does neb arall fyna sydd fel chi, so caru dy hunan. So lle gath Connagh modelling jeans o? Dim e, sa'n gwybod.